Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, malkhat malnia nei vang bohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Pathen henga ingon igon ho kitup keicha ijo theina diuvin, sea kahung che in, kei hung pang katin, nangho jouse lunggil in hung pang uvo. Ka Pa hung jing Pathen, vannoi leiset nasem jong hi, amasapen in hichan gei ama ipui u nang koma kipana kahin lhut jon ahi. Hung jing ka Pathen, ven tunin jong tahsa lam dol a, avel a kivaipohna, kivaihomna, chule lhasam hinkho manna dinga kin gon chomcha kahin kisem un, nalung ahile, nalhachapu ahi, achekhom jouse kabonchauva, nang dei banga thil ho jouse hi mandoh ahi a, chule kin gon kitup keicha kajo theina diuvin, kaphat ho le keiho jouse nakhut a kahung kivopsah jouvin ahi. Loupina le thilbol theina nanga ahi jingin, nachaten tunia jong kangaichat u pha nasa le eipe thei diuvin, phat kahin pat uva pat achaina, chule mailam hinkho geiya jong nangma kaina ngaicha a, Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, phat pat taona, Upa Seikholen, Upa Seikholen a konin, Pathen inga phat jouse thandohna in manpi jeh uvin ama chunga kipa thu isei ding. Tun phat aban icha lou hitin, limna thusei dingin Pa Ngamlal ana kou hitin. Amasan, atuni kin gon, tuni kin gon, dama eimusah u, gu le dai kai jongle, ikin ho hi pan thei dia um jeh in, amasan, i Pau Pathen thangvahna man lang. Chule, a program a hung kalsong ho jouse, sah le lhang, ji le vei, sopi u le nao ho jouse, ka ngailut nau le ka ja nau, salam kahin bol e. Chule jaum tah, Inpi lang ho ahin, KIC lang ho ahin, chule CSO adang dang ho ahin, haosa lang ho ahin, chule, mipi asopi u le nao le ho ahin, loi le gol ho jouse chunga, naboncha chung cheh uva, avel in kipa thu kahin sei in. Chule, adih in kin thempu chunga jong kipa thu kahin sei in, aphat ho lou thei dinga, phat man tamtah keiho ahin dalhah jal in jong, ama chunga jong kipa thu kahin sei in, chule, alhang haosa ho ahin, chule VIK lang, chule, adang dang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tuni kin a hung kimangcha ding alhacha ho ahin, chule video coverage ahin bol ho ahin, chule youth club ho ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chule kei jong thusei kha khel lou chun kei jong neo khat kaboi jep in hijongle, kipa thu kahin seina a, ani ni jal a sei khel sei hing dal um a le, kihethem utin, hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, limna, vote of thanks, sorry, Welcome speech chu Pa Ngamlal Haokip a konin ngailha tauvin, kipa um lheh jengin. Tun phat u ban u chal u hitin, houlimna phat, houlimna ngen ding hin boring pou hitin. Pi Veijalhing Haosapi kabe nom a konin houlimna phat ana peu hite. Kihoulim thei jongle, houlim teitei ngai na. Nin jumpi uvin la. Nangho min phat phat nangho hi, amin amin a kahin sei thei lou ding, nangho hinkho man le kei hinkho man hi kibang talou, kei hi gollui mi kahi jeh in. Hoilang jut kalop, ipi kalop ti ho hi kahin sei thei lou ding. Ahung jouse, ahung jouse, kipa um. Leiset hi iti um jongle, numei in kaching in kathem e kiti jongle, jo ding thil ahipon, pasal panna ding jeng ahin. Akoi hijongle, numei vaihomna le pasal vaihomna hi akibang pon. Kaching e kiti jongle hithei lou ahi, haosat apoh ding jeh chun Mangboi in. Asan laiya hung ti ding, avom laiya hung ti ding, haosa kiti chu thilpha toh ding ahilou jeh, ponsan khat chu, a upa lhenga chu ponsan khat hin op ding ahi. Pon an silchai phat a khut na beh piu ti. A u mo pon eu se po ding ahi a, amo a kho jong le keini u chai kong set mai thon ti ja chu mai san na. Je pon san i san, a san hoi lou cancer toh kibang. Cancer damdoi chu. Pon san kiti cancer damdoi ja e po dan thip ma ngai na. I khat cha dang chu ajo le pe ta na. Kei phat mang chu i chan ta hi, o, sei khel um le kingaidam u te, o. Tun, abul langa chu themkhat kana bol, kana bol man jep hi in, mipi hung khom jouse sunga, kipah soh kei in, themkhat, kin le dong, program hung kisem dan ho hi, emergency that ahi jeh chun, invitation akibol ang chu, hung kalsong man ding, hung kalsong man lou ding ti kalungkhamna ahi. Tunia mial mu thei a hung jat jeh in kakipah jeh chun neokhat, hung kalsong ho chunga kipa thu seina le, ipi ham, mipi het dingin themkhat hung ding u hite tia chu kahin seinom in khat, aban ban in kou katin. Amasapen in tunia maicham kin thempu a hung panpiu Reverend Doctor Khaizakham, aman in dinpiu hen lang, kipa um in ama, mipi khut na pe nung tin, ana tou tau. Abana, KIC Kuki Inpi langa konin, pate nia chu hung ding hung lou dem ta kalung boi kei hin, ahivangin tunia la, ahung mel kamu a la kakipah behseh nai. Hijeh chun mipi het ding nangnin jong khatvei in dinpi lhon kipa um inte. Kipa um in tou hen lang. Abana KSO lama kona hi, hung kalsong i um uvem. Mo hi ka boi behseh un tu hin ka matah hi potdoh diu hi chun hung boina jeh a hung vai kon thei lou e ti nahet them diu hin tin, WHO HR langa kona hung kalsong um am, um lou na. Hinge, boina kin le dong emergency tah nei ngen ahi jeh chun, deibang la hung kalsong thei lou ho chunga jong chun kipa thu kiphong thotho in, ipi na hita jongle, themkhat, conduct kahina chu kakipana jal a chu themkhat kahin ga lah sao jep hin tin, nei hethem uvin lang. Tun phat aban na chal u hitin, tuni program a diuva, amen pen, athupi pen, ikin gon u, vangthumpina, Pathen thu, Pathen lungdei toh kitohna, kin gon ahi jeh chun, i program lah diuva, amen pen, vangthumpina hi, Reverend Doctor Khaizakham, Pa Khaizakham aman phat kilah ta le phante. Kipa umin, amasapen in, insung mi lah a kahet masapen, neo laiya gol le pai, school ding sepai le kikai khom, Pu Thinkholet. Kamu louna sot lheh jeng tan. Tuni kimu chu, lung jong kilamdang ti thei ahin. Ajeh chu neo laiya bou, ana kikivop ahi. i chenna mun ahilou le, i tohna mun ahilou le, i mopohna ti ho a chom cheh ahi a chun, kimu louna hi akum akum a jong, akum som som a sim ding u ahitai. Ahin tunin, cha panmun kahin lah hi, kei la ka datmo thim khat ahin, min jong adatmo ding ka gingchan, ahinla, ipi ti le tai ho um am ti hi themkhat ka sei lou ahile, lungdong jong ki um mai thei ahi. Jenny in ahin phone lai chun, thil umchan chu ijat ham ahin seiyin, tunia hiche mopohna kipedoh, Pu Sonlenmang hi, ama loipa ahi ti hi tu chunga ka het bou ahi. Kati chu, houbung a ka kimu jong le achom chom a kimu na, insung a kimu lou le koi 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 ham ti kihe ji lou ahi. Ahin phone lai chun, ahin ngaichat nau chu ka vet le, thupa hoitah in amu ahin, ken jong kana ve in. Chuho jong chu i vet le, lungmon um mama in, ahinla cheni chun apan, tia seina kon in, oho, kana het lou ahi. Agol han lai a ta chu Pathen in kimu ahitai, ti chu kana het lou ahi. Ahinla keiho kiti chom le Vaiphei sunga, youth langa lamkai khat koma, Kamthang hi athusim ka gaja be be in, Christa hinna nei mong mong hi chu ka gaja in, ka kipa dan chu kati le, lamkai khat chun, He pa, ama mi kitang mong mong ahi. Aloi agol umchan lou hi jui go lou tai. Thengsel a ju kiti tham louna, hitobang hinkho chu mang ahi ti chu namdang in ahet ahi ti ka ga sei nom in na. Chuho chu insunga i damna ahi ti hi ka sei nom ahi. Hichun ju le sa hi tah tah, ahilou le thil dang dang, sei jong ngai poi, tulai i kipalna jouse hetsau ahi na. Hiche kipalna kipal dau te kati ahi. Sopi kiti le, asunga hung sei ding i tu i chaten phatthei abohna diu hi, insung i kivaihomna insunga itobang Pathen i gin u ham ti hi, chea chu kilang ding ahi jeh chun, ahilou le chea chu kingam ding ahi jeh chun na. Hiche chu hi ka sei nom. Chule ka sei nom hilou le ka sei banga chu tuni hiche kin hi mopohna kahin lah lou hel ding ahi. Ajeh chu taona ti chu Pathen lungsetna, Pathen thaonu jousen ataopi thei ahi na. Kei tao hilou jongle midang tao jong Pathen angai ding ahi. Ahivang kei a story hi, adang a kima vel ka ha he poi, avang insung hi chu ol a ta, tua i lah uva te pen, Pu Thinkholep a pat a hi, neo a pat hi, hoitah laicha kihe hilou jongle, ol a ta hi, kihe jui tou tou ahi jeh chun, hijeh chun tuni hin, tuni mopohna hin la ding te nupa a dinga jong, chuti khun ka sei nom jeh a hiche mopohna kahin lah ahi e, ti hi nei hetpi diu ka nom in ahi. Hijeh chun tunin Sam 90 na sim leu chun, kipa um dan in ipu ipa ten thingbul songbul ana hou uva, hita chu, hinkho in aman uva hin, kichat dingin cha, kichat dingin cha na, pu le pa te Pathen ana hou dan u chu, Pathen jong ana hipon, thingbul songbul iti u ham, ahilou in doi in, ipi doi doi iti u ham na. Cha na kihou jeh chun, eiho hou hi, vannoi hou tamtah hi sap pao a chun religion of fear ana ti uva, kichat jeh a kihou Pathen ahi. Eiho Pathen in eingailut jeh a kihou ahi. Ajeh chu aman eingailut jeh chu, eiho jong aman eingailut na hetchen phat na chu, ama ngailu a ijui ahi jeh chun na, eiho Pathen hi ngailutna a kijui Pathen ahi. Ajeh chu aman ngailutna eikou ahi. Ipu ipa te chu le kichat jeh a ahou ahin Pathen. Hijeh chun vannoi a hou tamtah lah a eiho a jong pangkha in religion of fear. Kichat jeh a hou Pathen. Hijeh chu hou tamtah hi. Ahivang eiho a hi ngailut jeh a kihou Pathen ahi. Hiche in ahou kha ivang u phatna lou lou ve. Tonsot a pat tonsot a mihemte kingapna Pathen chu, Pathen a inei uva, He Pa, tia ikou u hi, iti vang phat u hitam. Hichun Sam 20 na hi tuni a, katilkhouna ahin, chua hi sermon in kabol got jong ahipoi. Ana, anupa uvin chua hi, ataonau jong tujan mama taonau jong chua hi, Pathen koma kipena ana mang u hen lang. Hitichun chua hi, a foundation ding hitin, tengle achai chaina ding chun ahile Bible mi jousen ihet, ahivanga, aman ding bang tah a iman jou lou, agam le, alenggam le achonphatna hol masa uvin, hiti chun thil dang jouse na kipe be lap ding nahi uve, ti ahi. Hiche hi ahelou chu Christian umlou ahi na, Christian jousen ihet u ahi. Bible chang i baihat lou a, i neo a pat i baihat masa. Ajeh chu apoimo mo min eina hil ding kati chu apoimo dehset hoi min eina hil masa ajeh chun neo a pat in kihil u ahitai. Ahivang atah a mang hi, amang ngam hi iti dem, angalse ngam hi iti dem, hiche chu kitam lou ahi na. Alenggam le achonphatna hol masa uvin. Chutile thil dang kipe ding ti chu thil dang chu anunga hung um ding chu. En thil dang chu ihol masa a, lenggam le chonphatna idalha jeh u ahi, gam u hi ahi kiboi ahi tauve na. Alenggam le chonphatna hol masa leu hin, hiche chu alampi um ahi ti hi, mihem in idei a iseidoh hilou, Pathen thu a ana kimu chu ahi. Hiche cha jong hi na ngaito ding kanom in. Tunai, tu chunga kaga khol jin a, S Molnom kachena, eina hil u. Haosapu in eihil. S Molnom a Haosapu khu gamsunga vang chu mi ahelou um pon tin, aman ta asei chu, kana genthei dan u chu kaneo lai uva hi, ka in u hi go hung joh ding teng le, hoilai lai go va ham ti kabaihat sa uve. Hiche go hung joh ding phat phat le, hiche hi kong kadon a loi, baltin kadong, hita chu tui vatna jouse kadon jiu ahi. Tachun mi in lang va in ti hoi kai, ka otcha thei mama jing un mi toilet ho bang a ka kimu ji teng le, iti teng le en jong hitobang a hin, hitobang a kinei dem ti ho hi. Ahin kapa abei ding kon, genthei tah cancer ana, abei ding kon ahung in a, kapuilut un, na in ahung lut in chua chun, hiche Bible chang hung sim e ti chu. Hiche hi hoitah in natahsan u le Pathen in kho hi ana vil ding ahi. Igenthei jing lou diu ahi. Kei khang in igenthei jong u le ken Pathen kahin dalhah peh nahiuve ati chu na. Pathen kahin dalhah peh nahiuvin. Hichun alenggam le chonphatna hol masa un ti aga sim chu atua chate lah a. Chua chu mi lhomcha khat hi diu ahin. Houin jong semi kapa mai, pakka mai mai ahin, hitobang a chu houin kai a. Hiche sunga chu hung sei ahi. Hiche hi natahsan ngam u le, hiche taona kahin dalhah peh nahiuvin, ken imacha dalhah peh ding kanei pon, Pathen kahin dalhah peh ahi. Hiche hi hin bel un ati. Hiche result khu tua kha, tua khu um ahi, tua Haosapu khun hiche khu atup ting teng in, khomi ho jong khu, Pathen asuhmil diu khu, aven tho jeng bang le va khu, houbung khu agel khu ahi na, hita chu pan ana le, tua hi, eiho Manipur keu hilou, ba, mun chom chom a kipat, ahouin u kithenso chu, ken kaga thenso ahi, hiche chu mun tina min ana mu chu ahitan. Ahinla, hiche chu hoiya kipan ham itin, houin thupi lou chakhat a mi lhomcha khat te koma, Haosapun availhahna chu. Hiche cha chu tunia S Molnom kiti khu kimu khu ahi. Vaiphei haosa ho lah a vang khu, amaho chona kaman ji chu. Haosapu khu kakivet un Vaiphei haosa ho. Navet jui diu haosa khat inei uve kati le. Saipum Haosapu khun, Pa, Haokhotin le chu pha jou sam pon katin, panina bek hi koveng kati, ahi tin tin. Aman abol masa pen chu, ahouin u khu mi, tia khu, ken suh hin tin, tehse a dinga chu lho nal thei na, boi thei ahi jeh a khun, hiche khu step hoitah a, tehse a, che theina ding le, akho ahile, tol theina dinga jong abol a na, hiche khu. Hiche Molnom Haosapu kapha jou lou ding hin number 2 kahi go ding ahi atia, ama khun, ama jong pan ala ahi. Hichu tunin Pathen lenggam hi toh kikaimat in, haosa hina hi, ahilou le mopohna hin la un lang, hita chun pan hi la leu chun, khosung hi Pathen eivil ding ahi. Hia chun Pathen in asunga hung khanglen ding, asunga hung seilen ding, chapang neo neo tuni jet le bei jong he nailou ahi, Pathen lampi hoitah in pui diu. Hiche chu ahi, hiche chu foundation ahi, hiche hoi kasei nom jeh ahi, ahin, kin hitobang kin thipuina, hichan thu kisei jong chu um khalou maithei, ken sang sin kan sei na, nei hetthempi diu kadei in, ahile tun, Dilsuh thei leu kan um in na, anu, nani uva dil nasuh khom uva, kan taopi ding. Oh, khat keu a pang thei lou hijeh chun, Jouse Pathen a chu, nang Pathen a kanei. Tuni hepa chu kan kou chu. Amen. Hijeh chun tuni Pakai, chate ho, tunin khosunga mopohna hung kipedoh hi Pakai, kho hin pu hi, ita ban ban hung kilha hiuvin. Hahsatna chom chom jeh in, Pakai chomkhat khat jou le ita hi thil ahung um in. Ana tunin o lungset u, lungset thei Pathen, nang pha nasa bang banga Pakai, hiche chate ni hin, hiche mopohna ahin lahna diu hin Pakai, tuni hin kei imacha hilou, nalhacha hin khut kangap hi, mu theilou nangma khut thakhel ahi pouvin ahi Pakai. Hichun tuni hin hiche mopohna ahin kilah u hin, ahiti dol, ahiti bang, ache theilou, aum kom tamtah um laiya, hitia hiche dinmun a um ahi jal un. Amani tuni hin nangma phasah, asao achom nang thuthu, ipi jongle na umpina ngaicha a tuni hiche maicham hung kisem ahi jal in, Pathen, hiche phat maicham hi nei hepi un tin kahung taovin ahi. Hiti chun o lungset thei Pathen, kaputeu kapiteu ahile nangma helouva ana mollemsa ahitauvin. Ahinla ngailutnan keiho nei holdoh un. Tunin nachate tia min kisah kahi tauvin Pakai. Hichun haosa hihen lang thuneina hoilai hijongle, Pakai, namite kahi tah jal un, nadei hol jing puma, thengsel a, nangma ging puma Pakai, na katoh diu nangma nadei u ahi. Ajeh chu keihon kamu thuthu diu kahol u le, nangma umpina kamansah jiu ahi. Nangma lenggam le chonphatna hol masa ding u, aban hung kijom ding chu nang khut a um ahi. Simseng lou phattheina nakhut a um ahi. Hijeh chun kangaichat masah pen u chu sana dangka ahipoi, leigou le haona ahipoi, nang kangaichat u ahi. Hichun hiche angaichat u amanin jong akihet lhon a, tuni mopohna alah uva pat le Pakai, nang akingai a, hitia chu taokhom a dilsuh a, hitia chu Solomon in chihna alhahsam chu nangin namu mama in hiche chu napeh jeng ahi. Hiche chihna pepa nangma nahin, athum lou kisan haona napeh in. Hitobang chun Pakai, tuni hiche dinga chu hung tao kahi e. Lungset thei Pathen, chihna, haona, vaihom themna, lemhetna, tengle amaho jathup ding, gol phatah tah, loi phatah tah apethei nangma nahi jal in, hiche ho ding chun jong kahung taovin ahi. Hijeh chun amani changseh a adin jou lou diu ahi ti hi Pakai, kasei masanga nahet ahi. Hichun o lungset thei Pathen, angaichat bang tah un, amaho nunga ding jing ding, ajet avei ding jing ding, anung ama ding ding, hitobang chu nangman angaichat bang bang uva apanpi ding, akithopi ding jong nangin pe jing dingin tin kahung taove. Hichun o lungset thei Pathen, tuni hin ngaichat tampi hi mihem in kaseidoh jou lou ahi. Amani jong kiseisah leng un Pakai, aseiseng lhon lou ding, ahetsoh lhon lou jeh un. Ahinla Pakai tunin keihon kahet lou, angaichat jouse jong nang nahe. Hijeh chun hiche ngaichat jouse phondohna hi, maicham hung kiluidoh jong hi, nalenggam a ding nangman phattheiboh inlang, amani nupa ni khosunga ding nang phattheiboh inlang. Hitia chun Pakai, naloupina hi mutei kakinem uva, tuni hiche khotah hiche maicham hi hin sem kahiuve. Nang bou a kingai kahiuve ti hi kahin phondoh nau hi, neisanpeh tauvin tin Pakai Jesu min in kahung taove. Amen. Amen. Hallelujah. Kipa um in, Reverend Doctor Khaichakam Pathen lhachapa konin, taopehna le lungthimpi hon chai tauvin. Tuin phat abana chalu hitin, Pa Thinkhulen in thil kikhot lhehtona ahin nei diu ahin, hiche masang chun themkhat athu ho chu mipi ahung ho jousen themkhat het thei diuvin simlhahna hin ning katin. Chulanga hin simlha jing katin na. Thusim thonga kona hi hung che ahile, thong ni na ding ahitan, themkhat chulaiya thil kipetona dinga thucheng ho hi hetsoh kei diu chu poimo kisa jeh in neokhat simlhahna hin ning katin. This power of attorney is granted due to the fact that my lawful successor here, Mr. Lenminlin Haokip, is still a minor and has not yet attained the age of majority. Therefore, until such time that Mr. Lenminlin attains maturity, Mr. Sonlinmang shall act as my attorney and manage all necessary affairs in my best interest. Anina hin, to appear before the government authorities, Corps of Operation, Revenue Office, District Council Office, or any other office pertaining to state of general government of any other office, and to the represent in all respect. Athumna hin, to make payment of tax rates, to make payment of tax rates and cesses and assessment in relation to the scheduled village property before the concerned government department, levied by them for time to time of my behalf. Point 10 ahin, point ngana chu hin, point thumna chu hin, point lina chun, to appoint advocate, pleader, or any other competent authority for all purpose in relation to the scheduled village property, to file case either civil or criminal in any competent court or legal forum and to complete the proceeding. To file any objection with government, department of other local body of government by government for any purpose related with the scheduled village property. To apply and to obtain relevant documents in respect of the schedule of village property on my behalf and to put up any construction in the scheduled village property. To sign all documents, papers, agreements, affidavit forms, receipt, declaration, extra, and to derive all kinds of benefits and profits in respect of the Sechur village property on my behalf, and a general to do all other acts, deeds and things which my said attorney may deem fit and proper for the maintenance, upkeep and smooth administration of the Sechur village property. 11 chan chu ong ding ahin. To out signature on my behalf in any financial transaction in any bank. I have not given any power to this attorney holder to alienate property, provided that the said attorney shall not sell or transfer to the ownership of any part of parcel of the Sechur village property to any person. Provide further that the said attorney shall keep true account of all activities, performance by virtue of this power of attorney. I hereby agree to ratify and confirm all and whatsoever that my said attorney shall be lawfully do or cause to be done by virtue of these documents. Hiche chu ahin, het thei diuva sim lhah chu, lekha sim lou ngen sot thim tang pronunciation chun kimat them tauvin lang, ahi chan chu hin tin, tu in chi, Pu Thinkholen in Pa Sunlenmang pedohna hin nei tin. Ipa min, i khut lhehna chu i chai tauvin, tuhin program a min chom lou jongle thangphat kan hap be nom in, phat jong um thou nalai nai in, na lungkin pou hitin, houlimna phat, KIC, Kuki Inpi Churachandpur a konin phat ana piu hitin, hiche masang, hiche jou jou teng le chun, chadon khomna, mipi chadon khomna um ding ahin, tucha hon, cha ho kigongsan um uvin lang, KIC lama kona houlim kichai chai teng le, kapa, Pa Khaikholen in chadonna taona in manpi diu ahi o. Amasan, hou lamkai hen lang, haosa hen lang, chule nam chom chom a lamkai, chule hung kikhom jouse kajana kahin pen. Tuni hin kageldoh thah khat na um in. Kamthang kan thah geldoh jong um in, thase jong um in. Ahinla, kei lungsetna ama khel a vaipo ding khat program nan sem u le, kava nin geldoh uva, Inpi te nin kou u le, kin a dong tamtah um jongle, kei le secretary pang gelkhoh tah kang khat ahi. CSO dang ho, KKL, KSO hile Thanlon langa election a che u ahi ta. Amaho hi Thaini lang jong le pet ding ahin. Hung man lou ahi ta. Jongle kei le secretary pa kahung le, abon a hung tabang ngaito jeng uvin lang. Tamtah sei dem tapon ti kho na jouse minister pan ahung sei tan. Ahin kasei nom khat chu, Songpi kiti toh Teiseng kiti ho hi, kholui, gamlen nei, chule haosa lui, gamsung uva dinga hetthei tah gam le haosa ahi ve. Ahi, kavetna hile vangsetna kiti chu mi jouse family a jong um a, vangphatna jong chu um thou ahi. Ahile songpi jongle, patient jongle, damcha khat hi phaten nang dam thei u le ti hi kideisah e. Ahinla vangset um tah in, dammona chom chom toh, phat lou lou a, hitia, haosa kikhel khel jeng hi, khopi lien teni ho hi aum jing e, ti hi akihe jing. Nomo kisa, amo kisa. Ahinla eiho thu hi Pathen thilgon e ti mai u tin. Masanga chu songpi ahi. Hung kipat a pat na hi songpi mai mai tilou hi. Songpi lamkang hung kiti le, district, Churachandpur jong kiti nom talou hi na. Songpi lamkang district kiti nom ahi. Chulai a hi, akho jong pi jong um vel lang. Haosa vai jong um, authority jong le. Nang vaihop theng uva, nei uva ahile, mi jouse hi, imai an ding ahi, ti kasei nom e. Hia chu, songpi mai mai tapoi. Nasatah songpi ahitai ti chu kasei nom e. Hia hi, masang toh, masang a chu na pom o ve kati, na lhasam ve kati na hipoi. Masang sanga chu na dinmun u hi sang jo ahitai, ti chu kasei nom e. Lamkang khu hap kha kha la ngai behseh lou ahi. Lamka chu min ngam behseh. Ahinla, kitutu na chu songpi lamkai ti thu. Adih tah na chu songpi ahi na. Hia chu i dinmun hi poimo lheh jengin, tunin haosa thah dingin, Sonlinmang maicham isempi u kipa um kasa. Ahi chu Pathen phattheibohna ngaicha tai. Songpi a dingin ti chu hetna ahin na. Sonlinmang in aloinu ahin, chule family, chule haosapi ahin, bonchauvin, inpi hina a phatthei kaboh thei chu ahipoi. Ahinla, Pathen min in vang, Pathen in phatthei naboh teitei hen ti kadeisah uve. Hia hi lam le gam le nam a dinga jong hi, ipi a kapan thei ham, ahilouleh ipi ham apoimo ti jong hi, lungthim uva igel ding jong kadeisah e. Ana gel pouve kati ahipon, i dinmun a joh a kasei banga chu masang sanga hi, na dinmun hi hung poimo ahitai. Chu keiho hi district inpi kiti vanga hi, inpi chu kikhel jing ding. Songpi chu kikhel lou ding. Haosa kikhel mai thei, ahinla songpi chu kikhel lou ding. Hia chu songpi te dinmun hi, kon haosa poi jongle, na dinmun hi, khonung chan geiya history a hung kisei ding. Chule, mi jouse het thei dinga hung um ding ahi jeh a chu, kon haosa poi jongle, na poimo tauve, ti chu ahin. Adeh a tua haosa thah in po ding pa, Pu Sonlinmang le aloinu le family pumpi ti taute. Nabon uva hi, join haosapen aseiyin, masang chun phailanga service ahi chun ana um e tin. Vangphat nop tah in Meitei gal a um le, in lang a um tai ti le, vangphat in lang a la a um mai tai tin na. Kei le secretary pa hi, jan lha a Chonglaubi lang bui jep le, pung khat le meeting ka kou hon ahi. Dei bang ai kam sot lou, lou mai thei. Em ta program hung lou a ka chi kha jong, ei le hethem uvin lang. Ahin kasei bangin, dam thei uvin lang, pha thei uvin lang. Songpi min jong kithang cheh cheh hen lang. Haosate family jong, akhomi ho jong, kati nom nalai in. Pathen in damna le phattheina napeh teitei hen. Ti chu kahin deisah uvin. Chuti kilhon chun secretary pa toh, Sonlinmang le aloinu chu pon khat nasei pon kati. Eiva sei nau le. Haokip kalou thim, sa nong mong khat nasei pon nge. Ti chu keini phat chan e tante. Kipa umin, KIC lama konin houlimna phat kichai tan. Amasan hitabang phat pha eipeuva, Pa Pathen hatchungnung thangvahna kahin pe masapen e. Tuni nikho hi kei a dinga hi kipana nikho lentah ahin, Pathen in songpite keiho insunga dinga maicham semdohna nikho a eisempeh uva, ni le go, hihenlang ipi hijongle, khote ho jong nomsel a phat eipeh jiuvin Pathen henga kipa thu avelin kahin sei kit in. Tuni hilai dinmuna hung din theina dinga hin, ading thei ding kahi nam ti hin kakigel masapen in. Kakigelna hin, hiche laiya kadinna hi ading thei ding dol kahi hinam ti chu kei le kei kakithudoh masapen ahi. Kakidohna hin, kadinmun te ho hi abai ding thil vang ahipon. Kei chunga hung chu hi athumvei channa a keiho insunga hung chuhna athumvei channa chu ahitan. Kei dinga hi nomlou hel ahi. Avel avel a kapehdoh tasau hung kinungle ji ahi. Ahin tunia kakipana hi, ka upa jong adam nalai in, ka u Thenkholet jong ama dinpi ding maimai kahi jeh in kakipana khat ahi. Pathen in phatthei boh uvin tin, haosapin hiche dinmun ho ahin gon ahin, kei jong kakigel in, hiche vang hi kei lo thei ding ahipoi ti chu kei kigel lhahna masapen ahi. Ahin insung ahung kihou uvin, kasopite ho, ka insung mite ho, amaho deisahna kahung chang kit tan ahile, kavet ahile, nol theilou dinmuna kadin ahi phat a chun, kana kilah kha ahi. Nopna chu kana pe. Hiche nopna kana pe jing lai ahin, Pathen in phattheina eiboh in, tunia minister a eipanpiu kapupa hin, ama hi kaloinun jong ahin deisah in, chule ken jong kana deisah tah khat chu ahi. Haosapin jong minister ding kilhen theina dinmun ahiloule, phat te ho ahiloule, hiche nopna eipeh lhahpi jal in jong kakipana kahin phong kit in, mihem akihina chun gal le tol ahung kitoh in, ilungthima trauma, gal nunga puldou ti ding dan hi inei lai tah a, tuni nikhoa minister a eipanpi pau ama sermon ho hi kana ngai a, ka trauma jouse chu hichea chu kana tolmang ahi ti jong chu kahin seidoh nom kit in. Pathen lungsetna hiche dinmun akidinna hin seithei bolthei imacha jong kanei pon. Hijongle Pathen sunga hung kalsong ding kahi ti chu eina hetpi cheh diu vin. Hallelujah. Amen. Nu le pa eingailu chengin taona eina kop cheh diu vin kahin tem nom kit in. Amen. Chule haosat Bible hi abai ahipoi ti jong chu kahen. Kabol kha thil jong ahipon. Hijongle kahung kijilna hin bolkhel jong hung um ding ahin, bolkha jong tampi hung um ding ahi. Chule kasopi ho nommosa mi aume ti jong kahen. Amaho jouse dinga jong chun i upa uvin adalhah tasa nate ho hi sut kit dinga hung kipan ihiuvin, amaho jong jaothao ahi, kei dinmuna hi ti pa hi akigeldoh cheh diuvin kahin temna nom um kit in. Dinmun te ho chu hung kikhe vang hung kikhe ding ahin, ka upa, ka u Kamthang, ama kahin minphah le, phai a ka um lai uva, atoh atham ding ho, chapang neocha, ama sanga neocha hijongle, in phone ji in, in houlimpi in, Boi, na pat pat u hinam, na dam dam u hinam ti. Hiche maimai jong chu kei a dinga chu kahinkho anop chom dan chu, hiche chu kan seidoh nom in ahi. Ijakai atoh athamna ho a hin, hiche kabol ding tai ti te ho jong chu, khat le ni apoimo ho chu ina hetsah jin, aphat dungjuiyin, ipi toh nabah uvam, na inchen u phanam ti te ho jong hi ina dong jin. Kakipah mama jin. Ahin thusei them lou kahi jeh in, lei le kam kipel lou kahi jeh in, kasei ding te ho, kangailutna, kakipana, chule ama chunga kalunglhaina thu ijat jong hi, ama koma jong kana seidoh thei naipon ahi. Ahin kalungsunga hin kakipapi lheh in, ipi hijongle bolkhel um ding mong ahi, mihem hina a chun mihem hi achamkim akihipoi ti chu, Bible a pat a jong imu soh kei uvin, chule alhasam akihi jeh a chun kei jong hung kihambol ta, ijakai na hung kitohna ding ahin, taona, chule tha le jung hihen lang, katohkhompi, kahaosa chankhompi hon jong eikithopi jing uvin, ei support jing uve, chule ei support na chung uva jong, mabana jong nei support jing ding uvin jong kahin tem kit in, lhangsung haosa ho ahin, chule lhangsunga KSO ho ahin, ijakai makho a jong hin nei kithopi jing ding uvin kahin tem nom kit in ahi. Adeh chet a ichennau lhangjol hi alhasam lheh jeng in, akhangtou ding bang hin akhangtou got pon. Hiche isem khangtouna ding uva hin Pathen in eimapui jing hen ti chu kan seidoh hihen lang, ken jong ka u nu le ka upa maicham eisempeh lhon, kipapina jal in pon khat kahin silpeh nom lhon in keini nupa jong malam a hin ihung dindohpi ding uvin, nani gel lhon a, kikim dil a nahung dindoh lhon ding in ka u Veilhing ahin, ka u Tinkholen ahin kahin tem e. Hiche kan silpeh chai teng le kei phat chu hichan chu hihen lang, insunga kanun asei nom uma jongle, chang khat chang ni hijongle, in seipeh ding uvin kahin tem e. O, hilanga hung ding lhon a. Kilomna, kilomna. Dim lo, dim lo ta. Chule achaina pen a kahin sei haimil in, ahung kikhom lamkai ho hihen lang, insung ngailu chenga hung kikhom jouse nabonchauva chung uva kakipana salam kahin bol e, hichan hitante, kei phat kakipah e. Kipa umin, Pa Sonlemang a konin, houlim neitah in ngailha tauvin. Tun, tute langa konin, kipa thilpeh, pon nia chan silpeh nom kanei uve tin, tute chun, pute Pu Thinkholet ahin, Pi Veilhing ahin, kakipah lheh jeng uvin tin, kamsang nge jong kaseidoh nom hijongle, kasei them lou kahi jeh uvin tin kiphatlam uvin, kei chun kiphatlam angaipoi. Napute koma chun nasei, nadei dei nasei lou lou, heba nasei ding kati them ahi. Hijongle, akipana jal uva chu seinom ho seile theilou aum jeh chu himai thei hintin, tuin, Pu Sonlemang le Pi Jenny ama hung dingdoh, amani hung dingdoh intin, tute chun pon kasilpeh nom uve tin amahon phat in kilah le phante. Ding lhon o. Sei them lou leng le, kam khat kam ni kavak gen nom a. Kapite, kapi Veijaling le Pu Thinkholet jal a maicham isem u hi, asem nauva hin, Pathen kachoihoi a, Pathen aja nauva hi. Amen. Hallelujah. Khotang, khosung, gamsung aphat thei ding adoina jeh u ahi. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Amaute jeh, amaute gel jal a ti hi. maicham kisem ahi. Ka kipahpi mama, ka kipahpi etsaknan. Kei Vaiphei te kahi, ka nampon u, kipah etsakna, ka lamat sek u, Vaiphei nampon khengkoi, amau te gel vak silsak katin jole, Pu Sunlenmang te nupa hi, tu, gamsung hile, khotang hile, hung ko ding, phatah a, Pathen mapuina achan u, i thempun, eidot piak na banga, ahung khantouna dingin, alopnan tin amau te gel le, kipah etsaknan pon hung silsak kau, hichu, ka gen thei hen lang, thu gen them lou a kihi, ka lungthim bang gen doh thei lou kahi, ka gen khel, ka gen valam le, ei ngaidam un lang, chan chu, hen lang amau ei hung din piak leu, ka vak gen ahi e. Le, pute kigom hi. Kam khat kam ni vak gen nalai ke. Maicham sem ding thu hung gen u khan hung hetsak u ka kipah mama jeng a. Kipah etsakna kati, ka hithei sunsun u ka hung bol u ahi e. Kipah uve, hallelujah, amen. Tute lama kona kipa thilpeh bol chunga, amaho chunga kipa thu isei uvin, phat chomcha khat kahin hon ding ahin, tunia hung kalsong ho KSO lang ahin, chule, haosa langa ahin, koi tabang chang khat chang ni beh kasei nom e ti ho dingin, phat sot lou chomcha khat phat hin hong u hite. Le, amasapen in KSO Songpi Block minin tuni kin gonna hetna kaumna chung uva kipa thu kahin sei masat hi intin. Amen. Keiho in jong, program a lhatah a nei gel uva nei kou toh lhonin, thil khat beh bolpeh kanom uvin. Pon kisilpeh hi alhangpi a ichepiu jong chu ahi nan, kipana jalin kiti jongle, hi behseh lou, kiti jeng le, ahijeh chun, pon lhe khat kahin choi uvin. Hiche pon lhe hi tua maicham kisempeh Pu Sunlenmang le a-inneipi in eihung sanpeh uvin tin, hiche pon lhe ajan banga hi, thu le la hihen lang, thu hahsa hihen lang, thu nom la nom hijongle, jangkhai thetna poh thei hon na dinga, hiche pon lhe hi keihon kahin silpeh diu ahi e, ka secretary pa le, education nu in hin choi in tin, eihung sanpeh u le, hichu keiho phat hitante, kakipah e. Kipa umin tuni, ute pachanna chunga tunia jong, keiho bete in kipa thilpeh ti diham kahin khat nom uvin, kanu chu hung jou le ama chu damlou hijeh in hung jou le phalheh jeng ding hin ahi vangin, kei kahung dingdoh jeng tan, ka ute ni hung dingdoh hen lang, kaloinun pon jong cho hen lang, keini hung silpeh hon tange. Masapen in phat chaina lang hita jongle, khosung VA hon jong, tuchung, naopa Sunlenmang chan geiya, amasa chu VA chairman ahin, VA chairman a kona panmun ahung kelsang jeh in, VA hon achunga kipa thu kasei uvin, ama jal in Pathen kathangvah uve. Chukit le hiche muna insung mite ho ahin gongtup ho chunga jong kipa thu kasei uvin. Tunia igel a hile songpi hi asei masan ahin seisuh kei tauvin. Adin Area Chief Association ho jong hung jao henlang hile deisah um lheh jengin amaho hung jao thei pouvin. Tunia hi songpi lhasan tah a Kamthang in ini mopoh u ahin. Ahinla vangset umtah in ama hinkho ana beikha in, hijongle tunia hiche songpi inpite hon ahin gel uva, mopo ding khat le ahiloule vaihom ding khat ahin koinau ahin. Hitobang lunggel ngaito hin nei ho jouse chunga jong kipa thu kasei uvin. Tu sanga hoijo le phajo in KSO henlang, Kuki Inpi adin, SACA, hiche songpi Area Chief Association ho jong tunia kiloikhompi ding neilou hel a hinkho ana man u ahin, tua pat a hi gel a hile imalam jouse a amaho toh hung kiloikhom thei dingin phat pha inei uvin, ama chunga jong kipa thu kasei kit uvin ahi. Chukit le adin tohkhompi VA ho mun chom chom a khosung haosa hon jong hiche songpi hi khohsahna nei tan chun Kuki Inpi, eiho Churachandpur Kuki Inpi lamkai pan asei bangin chun hiche songpi hi ikhohsah uva, isemkhom diu, lunggel ngaito isekhom jing diu hi adin jong haosa kachan khompi ho jouse chunga jong kahin tem nom kit uvin ahi. Hin keiho lele, keiho lungthim a hung kondoh lou um kha jongle, haosa, area haosa hon jong hitile, khatile ti hi lunggel ngaito isekhompi jing diu hi kadeisah u hin tin, chukit le tuni in hiche naote ni adin, naopa Sonlinmang jong tuni akhangtou poi iti pouvin. U Kamthang in atohban adalhah hi ichan gei a, ichan gei atohban um ham, hiche asanga hoijo le phajo hi itile akitongdoh dem ti hi, hiche tupa Letminlin Linlet kah ahi. Aman jong lunglut tah a adam sunga na ahin toh a, ama jong damtheina, phattheina channa dingin khosung VA hon jong phatthei kahin bohpi kit uvin ahi. Mihem hi jal in, lai Kuki Inpi ho ana pot ta jongle tuni kin thempupa jong pot, kin thempupa jong hiche kin ahin. Aga sei dingin, amaho hi mi tamtah lah a thusei jing ahiuvin, ahinla tuni alhom atam thum lou ngailutna jal a hiche kin ihung lahpeh jiuvin jong ama chunga jong kipa thu avel in, VA hon kahin sei uve ti hi kaseidoh nom hin tin, chukit le kin le kang a sopi u le nao, adin, ipi ham, laiya haosa dangdang ahung jong kahet lou jong um intin, haosa hon jong ngailutna neitah in ihung lhahpi jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tunia mihem hi jal a deival jeh a seikhel um le kingaidam u tin keima phat chan chu tante. Tuin kipa thuseina vote of thanks, Pastor Thangkhulal ama phat napeh u hite. Kipa um kasan tuni program phatecha iman thei u, Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Hallelujah. Koipa ham khat in kajinu le kanu akinai in, atin, aban chu seidan katin. Kajinu langa ka-on deu e ti dan le, tuni kei jong sah langa hi ka-on jep dan ahi. Tuni hin, kei sei masangin kanu in chang khat beh nasei lou ding ham? Ha? Hung tang a jo le na kisei di chu na phat hung ta le. Kipa umin la lalin phat in, kakipah in. Seithei hih jong la chang khat chang ni jong chu jong sei kating tuni hin. Uvei hin adeh a hitobang phat pha phat hoi program hin thon ma in pe uva Pa Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le ama anina a chun tobang a kin thempu a eipanpi u Reverend Pu chunga jong avel in ken jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Amen. Hallelujah. Ama hin school kai lai u, chan ho ana sei jin mi lah a jong. Sermon a jong ana manna jong kaja in, katehpi toh hinkho ana man dan ho, tengle kaloipau toh hinkho ana man dan ho jong chu ana seipeh in, teu tin Kholet toh jong, Lingsiphai a jong hinkho ana manpeh u ahin. Hitabang chu ahin, hiche ho lah a insunga dinga maicham hung kisei a chun ama hi kakithulhuh uvin, kadei cheh uvin, hile aman jong hi deisahna bang asei hih nama uvin, lal tah hijongle la kichol lou hela. Ahung na hi kangaito le eingailu mong mong uvin, eikhohsah mong mong uve ti hi kamu cheh cheh in. Avel vel in achunga kipa thu kasei in, insung mi ho jong chunga jong kipa thu kaga sei ahi. Tin tuni hin, adang dang tua isei bang uvin, mi hi, Veiling hin maicham sem ding, sempeh ding atia hin adang dang mi jong hi aman kikou tan tin ti dan a chu um ahin, hiche hin kouna lah ho ahin, lhang sunga haosa ho kiloikhom ahin, KSO ahin, chuteng grouping a KSO ahin, Nute Defense ho ahin, lhanglanga ho CSO, Human Rights nute ho, tengle KIC a ho, kouvin hiche ho jouse jong hi. Ahung thei ho hihen lang, ahung theilou ho chung hijongle, kipa thu kaga sei in. Chutengle insunga hin tuni hin, aman akouna a chun, adang jong kamu pon. Insung mi ho hin, kot te hin, Thingkangphai te hin, Lhanbung te ahin, Geljang, Sumchin ahin, Sungsibo te ahin. Achilah hin Geljang te hi ahung beh uvin, adang hi kamu jong aumpon. Hiche, tulai hi mi jouse boi in. Ajeh emergency jan hi a, kihouva program, Pathen ni a kihouva pa program chu, hi tuni a kigong ahi jeh a chu mi jouse jong hung theilou ahi ti jong hi kagel in. Ahung lou ho chunga jong kalung jong anom mo deh pon, kakipah thotho in ahi. Ihung del ho, u le nao ho, tu le cha ho, bel le gol ho, kahin kouna houva ahung thei ho jouse, tuni ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin adeh a isei bang uva, keihon kangaichat u tua hi, akiphasam ngensen kahi jeh uva chun, nataonau hi kangai mong mong uve ti pa chu ahi jengin, nachang uva naumnau hin hoilai hijongle nataonauva neisim uvin ti pa chu kasei nom in ahi. Ajeh chu tua jong Sonlinmang jong hi, haosapin ahin sei banga chun, natna posa sa ngensen nahiuve ti banga, tua jong hi natna po kit ahi ama jong hi. Diabetes ana kit ahi. Natna po ahi thouvin ahi tua jong hi. Tia chun mihem hinkho hi, hinkho neipa Pathen a inei uvin ahi. Mipa hinkho jong, minu hinkho jong, chate hinkho jong keiya ahi ti ahi Pathen uvin. Hiche hinkho neipa khut a chu itaonauva neigeldoh jing uvin ti pa chu kaga sei hihen lang. Thusei ji jong kihet lou jeh in kaga sei nom chan chu hitante, kakipah e. Amen. Hallelujah. Vote of thanks a kasei ding atamjo, hilai a kapa hallelujah le kanu in ahin sei chai hon ahitan. Adang sei ding akhuti cha in atam poi, insung miten ngailutna jal in ahin kong sem uvin, chuchu koima ana lou a kile lou diuvin, masapen in jo le kihai khan tin kahin sei nom in. Tuni in, ajo in kanao in sei tan, Minister a eihung panpi u, Reverend Doctor Khaizakham kapa hi kipa um kasa in, langkhat langa kajah chun, nommo kasa in, ajeh chu ama mi tamtah tah kikhopna lah ho, khoppi lah ho a thusei ahin, eiho insung maicham neocha khat a dinga hung di joh chu, aboi kha di o, ajo le mi khel di khat hung ngai kha di o ti ho bang kana gel in. Ahinla kanung gel gel kit a ahile, ama hi, he is the right person na. Langkhat langa kapa te ho toh jong school na kai khom, chule ka u ho toh jong school na kai khom, hilai a haosapu ho toh, chule among mong a jong ama hi, langkhat langa dinga eiho songpi te thusim u he mama. Chule among in jong Vaiphei te mong mong hi ipu teu ahi in na. Langkhat langa Khaute ho toh Sontak ho chu ichan a kinai a kigamla vang chu ihe pha pouvin hijongle ipu teu khat ahi jal a. Aman pu ten tunia hiche tabang phat ahung lah jong chu mantam kasa mama in. Hiche chungchon a, tuni Minister pu kapa in, Doctor pu, Reverend pu in phat ahung lahna a, kakipana mama khat chu ipi ham iti ahile, ka unu in mi jouse khatvei salap a ahin koi nunga, i society a dinga dam hiuva Pathen thu ahung chai ding chu mi kium lou ahi. Doctor pu tailou chu. Alangkhat langa, ka unu hin mi ahouset lou teng le hin aboi ahitai tina ahi na. Mi hi thil hahsatna gentheina ho hi itoh tam teng le hin, mi hi ikam jong ngai thei lou ahi. Ama jong thil tamtah atoh ahi ti hi nei hetthempi diuvin nom um kasa in, chule ahin tohkhompi ding hi chet jongle kanaote ni ahin, amanin jong, amani koma katepna nom chu hi unu hi, nalhasetna hon amasapen a ama toh nahung kimaito maithei hon ahin. Hijeh a chu tep dan nathep hon ding hi Pakai minin kahin tem nom hon in, kahin taopina hon ahin. Ajeh chu ama tobang ho hi kitoh hen lang hile, eiho hi kiding talou ding ahin na. Mi hat ahin, mi hangsan ahin. Ipu pau, Pu Semthong adam lai in asei dan chu asa a mol teni khu ave in, kalung aleng e atin. Ajeh chu kei lah hiche mol bang khun ding jou jing jeng pong katin, kachate kavet le kasong lal e atin, atin. Ahinlah Pathen in eilungset uvin, kho abei ding sa, gam abei ding sa, mo phatah tah, sonum tah tah Pathen in eipeuvin. Tuchan geiyin Pathen in eilungsetnau ahi ti heuvin, kipah uvin, Pathen koma kipa thu isei uvin. Chule KIC langa pat a lamkai ho ana che ta jong uleh, ihung op jal uvin, ikipah uvin. Khosunga u le nao, Songpi Area a Chief Association lamkai ho hihen lang, chule cameraman a ihung panpi u, tute chate a dinga ipu pau, nao pau ahin, chule khosung mite ho jouse, insung mite ho, hung khom ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Nataonau, maban hi hinkho iche jing ding ahin, athi thi in amang mang ta jongle, abana hi ngatao te ti thei ahipoi, che jom jing ding ahi jeh in, nataopi nau, adeh in, naote ni insunga dingin, nataopi nau, na suggestion u, advice, chule correction, ijakai hi phat seh in welcome hi jing jing ding ahi ti kasei nom in. Achaina a, he u teni in song ana gelkhoh hon in, song statue ana dohdoh uvin. Tua kanaote ni in nan gelkhoh hon dinga kataona nom khat chu ahile, Pu Semthong achon ni khat hin evangelist pu khat in Pathen thu agasei ahile, Pathen thu hung seisei hih uvin, kadammo kaveiset u toh atile, akhatpa chu akem chunga gadingdoh a kasei teitei kit le, achom lhai in thingbul khat abotdoh in avei chai kei e atiuvin. Dorcas Hall Ebenezer Building akithenso ni chun akoupau chu adingdoh in aman alhiso in, Pathen thu a, Pathen thusei a Lamka Churachandpur a kahung lai in songpi pan eina bolna atiuvin, alhiso e atin. Hiche hi atu achate tun Kamdou venga acheng nalai uve atiuvin, amaho vang umtalou dan ahin. Khatvei hi ikou uva amaho koma ngaidam ithum uva phatthei ikibohsah diu hi. Hiche bou chu kanaote ni koma kasei nom hin tin, adang jouse chu heu adam nalai in i u teni, khosung hen lang, gamsung hen lang, ijakai hijongle, ngaidamna le ngailutna pa hi vai in hom diu hi kadeisah le kan taopi nau hen lang, kei jong Guwahati a pat kahung kile jouvin, Kol ho khut noiya, South India ho khut noiya, thil tamtah noiya hin school kakai in. Hiche ho jouse chu kahung pass in South India hen lang, North India hijongle, master jong degree thum tah kanei tan. Ahinla, hilai ka unu school a hin ka pass thei naipon, kei jong kahung kai panpan ahin. Hijeh chun thil nom chu hilou ding ahi. Ka unu school a hi thohhatna le ngailutna ani a kop ding ahi. Ka thoh them naipon, i kitaopi to uva ngailutna le thohhatna hi mi jouse i hop diu adei um kasa in, kahung chen ding kon in, khatvei nivei hi mun dang joh a chen ding kagong in, ahile, ka u in, ka u Kamthang in eihilna chu ipi ham iti ahile, hilai nachen lou le nakisih ding ahi. Nakho min anuisat le nakisih ding ahi na. He un, i u nun, nangailut ahi ati. Hiche chun ka min in na, hiche jan chun ka kigel in, akhuti le Songpi a ka chen a. Ka u te meiche khat beh thaipi a, ahilou le thingkho khat beh. Amen. Ka naonu, ka naopa, ka chenkhompi ding, ka u ka nao te a ding ahi. Thingkeh khat beh a ka pan thei ahi jong le, tia hi kei jong lut ka hi in, tuni in adeh in, hilai inpi te, ka u te bana hi, ka u Thongkam te, ka nao te, Lalminlin, Arunachal a missionary in, Pathen natong in a um in, Ngamkholal ahi in, abana, tun Mangsei ka nao hi, mangcha nei na dalha ta jong u le, Pathen natong ding in ahung kipe kit in ahile, inpi sunga Pathen natong ding, Amen. Pathen ei mangcha un Pathen thangvah uvin. Amen. Amaho bana tua ka naote Sollenmang te hin, inpi a lhasam sih le hin, amaho hin, a unu upa tothom ahilou le, tosot in apang un ahile. Tuni chan gei in, amaho jong Pathen phatthei boh a, unu upa toson te a, a um u hi kipapi mama jeng in. Keihon phai hela, ka u Thongkam te, hiti chun ka ikhat kit uve. Hiche chun amaho bana, ka pate hin abana keiho. Keiho bana Thingkangphai te hung hi ding ahi in, Thingkangphai te bana Sumchinvum te, abana ka u Haikholen, tunia ka u Bekkim le ka u Haikholen ahi in, abana pa pute Jamkholun te, ka u Lamkhovah te, amaho hita hi, aban bana kikhen thei ki um lou, a khi kihen, Hengkot te, Songsiboh te, alhum pen Lhanung te, alhum pen Pangsang te, Tuilephai, Vungbu, Tuikot kiti ho ahi kit in, hitia chu insunga kikhen thei um pouvin tunia, hilai a hung khom ho jouse kei, asei lou di dol jong le tamtah kan sei kata in. Adeh seh in ka u Haikholen le ka u Bekkim chunga jong kipa thu. Nangni na hung ahile, hiche lai na cheng ho jouse thalheng a hi, nangni hung a, hung hi chamkim a kila ahi tai ti chu kan sei nom in. Pathen in phatthei boh u hen lang. Amen. Sei bang in koima insung ngailutna jal le kipa vetsahna jal a, naote nin tunia in charge alahna pa hi kipapina jal a, na kipa mong mong nauve ti vetsahna, an kam heilou a unu upa in inpi a, an kong abol hi, an kam heilou a kile lou diu ti chu, achaina kan sei nom in tin, Pathen in bonchan phatthei boh tauhen. Amen. Hallelujah. Kipa um in, thungei tah, kipa thungei tah, Pastor pa kona i ngailhah jeh uvin ama chunga kipa thu i phong uvin. Chule tuni emergency program gotna chunga, sah le lhanga sopi u le nao lamkai ja um tahtah nahung kalsonna chunga kipa thu abel in kiphong in, mihem hina a na lungdei bang ahilouleh tinlelna gel bang, na um, na gel bang uva aum louna um jongle, Pathen min in, in kihetthem diuvin, insung thakhel in kahin phong in, chule keima phatboh contact kahina a, mihem hina seikhel, seival, tinlelna ho um le Pathen min in kingaidam u hitin, tuhin i phat u achaina, phat khumkhana le an kong taona eina manpi diuvin, Upa Khuphen ama phat nape u hite. Masan ngaidam kathum e, phat chaina houlim hi adih pon hijongle, bolnom khat um jeh in, hung khom jouse koma ngaidam kahin thum masan. Houbung in lekha kimun, hiche toh kilhon in tuna houbung mipite ho ngansi dungjuiyin, tunia ngapdetna, kipehdohna, inu uva kona achang Pu Sonlenmang le insung mite chunga houbung mipite hon jong kahin tohsan uvin, Pakai Lhagao vin ahin likhu jing hen lang, chule Pakai Pathen in Joshua koma lungthoi hih in kalhonpi jing nai ti ma banga, amalam hinkhoa Pathen in alhonpi jing nading houbung mipite tohsatnau kipapi vetsahna in, ijakai, hiche upa pu toh seipehna hin nei ung katin, aning koi kahin hasei pong katin, taona nei ding kahi jeh in agom goma amahon jong ana lah mat mat diu hitante, lungset tah in hung dinkhom un phante. Taona hi mang tange. Ka pu ka pa te ho, kampau va. Chungmang Pathen, na min loi a thang jing hen lang. Chungmang Pathen, tuni chitin namtin nisim la uva. Adeh in vannoi in eihet u Kuki chate tin ihe uvin. Ka pu ka pa te ho chondan na pi, ni na pi pau ka Pathen, tuni hilai a ka khobup piu, ka nu ka pi uvin. Tupa ahatdoh a kah a khankho ahin thon ahi. Nangma thupeh dungjuiyin, nangma jabolna le sopi u le nao kah a khankho ahin tho ahi. Nangma thujui ahi jeh in tunia patna na loupina, kipana, khosung le vengsung ahung sodoh ding ka kinem in ka tahsan in, ka kipana na koma ka hin lhut jon ahi. Amen. Ka Pa hin jing ka Pathen, tunin ka khosung ka vengsung u, ka pu josa na lhonpi a, lungthoi hih in, keiman ka umpi jing nai, na ti ma banga. Tuni chan geiya nei umpi na ho jouse uva kipa thu ka sei jin. Chule jongle maban a jong, nei lhonpi peh uva, tua sanga jong, adeh a, songpi ti hi. Ahi bang tah a, keiho, acheng khom ka hiuvin, ka bonchauva, det jo cheh a, na min loupina phondohna, tahsa le lhagao va, ka pandetna diuvin, na panpina ka ngaicha kit uvin ahi. Amen. Hallelujah. Hiche toh lhonin, Pa, ka nu uvin, ahilouleh insung miten ahung kalsong ho, an neh khom ding eihin gonpeh u, hiche leiset a neh le don eipe pau ka Pathen, na koma kipa thu sei nangma ka thangvah kit in ahi. Na phattheibohsa hita jongle tunin, aneh khom jouse a dingin tahsa damna hi a, hatna phe le vo, thisan ahung soh kitna dingin, ka ngaichat na panpina ka hin thum kit in ahi. Ka bolkhel u eingaidam uvin, ka seikhel u eingaidam uvin, lhinglel ho mabana ka suhbulhit jing theina diuvin, na panpina ngaichan, ahuhhingpu, ka Pakai Jesu Christa minin kahung tao ahi. Amen.